Pemirsa, pada Sukra Paing, wuku Pahang, sasih kedasa Jumat 5 April 2024, dilaksanakan upakara mapakelem pascandi bentar dan mendem pedagingan di Pura Geger Dalem Pemutih, Desa Adat Pemingi, Kelurahan Benoa, Kecamatan Kuta Selatan, Kabupaten Badung. Upakara tersebut menandai rampungnya renovasi pura yang keseluruhan biaya pembangunan ini dibantu oleh pemerintah Kabupaten Badung. Upacara pamelaspas agung di Pura Geger Dalem Pemutih dipuput oleh tiga sulinggih serta selaku yajamana karya Ida Pedanda Gede Dwi Jaguna dari Griya Uma Ngenjung Angantaka Badung. Menurut Manggalaning Karya dan sekaligus pula sebagai Bendesa Adat Pemingi, I Made Warsa, Pura Geger Dalem Pemutih merupakan tempat memohon kesuburan, keselamatan, kerahayuan, serta tempat untuk menggelar nangluk merana. Kawéntenan dudonan karya pamelaspas puniki sampun kadabdabin sakirangnyané ngawit saking abulan sané sampun lintang, asasih sané sampun lintang. Nah, punika kariinin antuk paruman ring désa, punika raris nglantur tangkil ring linggih Ida Yajamana karya ring Griya Angantaka. Nglantur raris ring limang rahina sané sampun lintang, punika kariinin antuk panancep, tetaring sami, sampun kénten sanggar agung, uparengga sami, rauh ring pacaruan caru mercukunda. Sampun kénten raris ring galah pinanggal tanggal 4 sané sampun pamargi puniki, kamargiang raris panuuran tirta. Panuuran tirta ring Pura Besakih, Batur, lan Kental Gumi. Sampun kénten raris ring Luhur Uluwatu, raris ring Pura Gunung Payung, lan Kahyangan Tiga titiang ring Désa Adat Pemingi. Raris ring puncak acara pamelaspas, raris kamargiang raris pamelaspas ring rahinaning Sukra Pahang puniki ring tanggal 5. Nah, punika inggihan palinggih-palinggih sané pacang kapadagingin, sané kapelaspas. Nah, inggih punika raris Kori Agung, tetiga punika raris pamedal segara, raris ring Taman Ida Betara, raris ring pamedal Candi Bentar sisi kelod, rauh ring pamedal sisi kauh. Nah, punika taler kawéntenan wewidangan dué ring Kanista Mandala. Nah, punika wewangunan sané pinaka mapaiketan ring patut katriptian ring Kanista Mandala taler kapelaspas tur kapendemin pedagingan. Made Warsa menambahkan, Pura Geger Dalem Pemingi ini disungsung dua banjar adat, yaitu Banjar Pemingi dan Banjar Sawangan. Dengan selesainya rehab dan pemugaran pura ini direncanakan akan melaksanakan karya pada piodalan atau pujawali yang dilakukan saat purnama keenam Panglong Apisan atau sehari sebelum purnama. Dengan pelaksanaan upacara ini diharapkan masyarakat Desa Pemingi bisa lebih meningkatkan wujud srada bakti ke hadapan Ida Hyang Widhi Wasa. Nah, inggihan pamargi puniki dumugi sida raris pamargi antar labda karya ri kalaning sampun paridabdab puniki. Pastika ring kawéntenan pamargi pangayah-ayah krama désa, nah punika ngawit saking pangriin ri kalaning mapungu atur utawi mapuyuning yadnya dué saha panancep. Nah, nika krama lanang istri sampun raris nyarengin upacara punika. Nyantos upacara puput rahina mangkin puniki. Upacara pamelaspas agung ini memakai sarana caru resigana, wrespati kalpa, dan balik sumpah, dilanjutkan upakara pakelem dengan binatang berkaki empat. Hendra, Bali TV.